You got two beats. Have a listen, uh, have a listen through to it. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe taku wai waioranga. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe taku wai waioranga. Ko te waiata kua tīpakongia mā Maimoa, ko te waiata a te kapa o Hātea, arā, ko Waiora. Ko te waiata ā-ringa, te tau 2013, Te Matatini ki Te Arawa. So everybody take note of where we're dropping so we don't have to clarify in the booth. Nō te ao o ngā atua koe. Tuku iho mai, tuku iho mai i ahau. Ko te tikanga o te waiata nei he whakanui i tēnei mea te wai, te waiora i tana hiranga ki a tātou te Māori, otirā i tana whakapapa ki ngā atua heke iho mai ki a tātou. Alright. Leave the gap in the middle. So you'll just do he wai kawe kōrero nō ngā tūpuna. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna. Koinei te wā tuatahi kua whakapiri anō mātou whai muri i ngā te āhua o te noho mohoao. Nā reira, he kei reira te wairua, he wairua hīkaka, he wairua pai. Ka mutu, kei te ārahi a Pere i a mātou i tēnei rangi. Kia pai katoa ngā, ngā mahi ki roto i te taiwhanga. Nōku koe e wai e. Ko te painga o Nathaniel kua pakari mai tana reo i roto tonu i te ao kapa haka. Ā, he kaitātaki tawhito ia nō ngā puna o Waiorea, nā reira, kua pakari haere ia me tana reo kapa haka, Koinā te take i uru ai ko tana wāhanga, ā, tētahi o ngā rangi matua o te waiata nei. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe taku wai waiora. Sorry, I'm so used to saying taku. Okay. Ko Puawai tētahi o ngā mema tawhito o Hātea Kapa Haka. Me taku mōhio koinei tētahi o tana tino waiata, o te kapa rā. Ā, nā reira kua ora te ngākau, ā, kei reira tana reo ki, kei tēnei waiata, ā, hei whakaputa, hei whakahoki anō i te aroha ki tēnei kapa. Puna roimata! Puna roimata! Cool. Ko te painga o te reo o Rāniera he reo auaha tonu. 3. Iriiringa o tō matenga. Kei reira te taha rongo, otirā kei reira hoki ana āheinga. He kauhanga nui āpiti mai tana reo ki tēnei kāhui reo waiata. Nō te ao o Matua koe. Awatea, he wahine nui, he reo nui, he wairua nui. Ko te painga o, o Biggie, o Awatea, ko te pakari o tana reo waiata ki te tuku. Tōku wai, waiaranga e. Mere ana, ā, kei a ia tētahi reo pōuri, he reo waitī tonu. Mō tēnei waiata, Ka noho te reo o Mereana ki ngā rangi teitei rawa. Kei reira tana reo pai rawa ki ahau. Tōku wai o ngā mātua tuku iho ki a Kāterana, oh, koinei tētahi o ngā tino kaipekerangi, reo pekerangi anō hoki o te kapa. Ā, ka noho ia ki mua, ki muri anō hoki i te waiata nei, ā, hei whakatakoto i te ā, taumata, hei whakaoti anō, hei taupoki ake i te waiata nei. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe taku wai, waioranga, he wai Meto Tangiwale te pōtiki o te whānau. Ko te painga o te reo o Meto, ko tana auaha, Āe, ko te kī o tana reo engari ko te ngāwari. Ko ia tonu te ranumitanga o ngā taha e rua, he taha ngāwari, he taha kaha, ana ka puta mai ko te pēpē a Meto Tangiwale Schmidt Peke. Does she want to finish with us? Like, you know how... It fits perfectly with that. But, or does she want to go off earlier? Āpiti mai o ngā reo katoa o Maimoa, kei reira ngā reo katoa. He reo kaha, he reo tōiri, he reo hohonu, he reo ngaio. Nā reira, ko te painga o Hoeata, ko te tāpiri mai i tana reo ngāwari ki ngā reo waiata o ngā tāne. He waiata rerekē. Ko tā mātou, i te mea mōku ake, hātea he, he rōpū waiata rātou, nō reira, kei runga noa atu o rātou rangi, so ko te mea taumaha ko te whakarerekē i aua rangi, ko te whakamaimoatia i tēnei waiata, engari, ā, i rongo kōrero au, ko te, te, Inspiration me kī mō tēnei waiata ko te waiata nā George Benson a Breezing, so fun fact for you guys, I do believe that we have maimoafied this waiata, I really do and I'm excited for the motu to hear it. Tōku wai o ngā mātua tuku iho ki a mātou e. Tōku wai, waioranga e. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, Waiariki e. E wai e. Nō ngā roimata o Ranginui koe. Nō te ao o ngā atua koe. Tuku iho mai ki ahau e. Tōku wai, waioranga e. Puna roimata. Puna roimata o rātou mā. Iriiringa o tōku matenga. Horo i au i tō mana rangatira. Tōku wai, waioranga e. Nāku koe e wai e. Nō ngā roimata o Ranginui koe. Tuku iho mai ki ahau e. Tōku wai, waioranga e. Tōku wai o ngā mātua tuku iho ki a mātou e. Waioranga. He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga He wai kawe kōrero nō ngā tūpuna tuku iho koe Tōku wai, waioranga. Shout out to Hātea. Cheers. Hātea! Manawanui!